guys, mobil baru masuk guys, cik mulus guys, mau dicat kembali. Guys, ini proses pengecatan yang siap luncur guys. Ini proses pengepakan guys. Tadi pagi datang ke sini guys, langsung proses pengecatan guys. Pencetnya tuh. Iya guys. Iya guys. Hai guys. Wani piro guys. Hai. Ada terbang terasa. Mengapa diriku kau tinggalkan? Asik. Baik dulu engkau katakan. Oke guys, tunggu Tunggu nanti guys. Oke guys, iya guys. mantap guys, proses pengecatan guys. Biar bersih guys, seko guys, biar nggak ada debu-debu yang nempel guys. Mantap guys. Mantap guys. Proses pengekliran. Oke guys, pengekliran ini guys.
guys, dukung channel kami guys, pejuang rupiah guys. Tanpa kalian kami tidak bisa apa-apa guys. Mohon dukungannya guys.